Pamiarsa, kasus baru COVID-19 saking transmisi lokal ring Kabupaten Buleleng sayan nincap. Pemerintah Provinsi Bali taler sampun marencana antuk nglaksanayang isolasi mandiri ring hotel majeng pasien sane madue gejala ringan. Pangrencana Pemerintah Provinsi Bali antuk nglaksanayang isolasi mandiri ring hotel majeng pasien sane madue gejala ringan kasanggra becik olih Sekda Buleleng. Manut dane, Buleleng sadurungnyane polih ngusulang wacana inucap majeng Pemerintah Provinsi Bali. Sangkaning pasien sane ngamargiang isolasi mandiri punika krasayang nenten disiplin sajeroning nglaksanayang protokol kesehatan. Sane sepatutnyane pasien sane kaisolasi ngamolihang fasilitas khusus mangda becik antuk nureksain tur nambakin panglalah COVID-19. Dari revisi Kemenkes memang bagi mereka yang positif asimptomatik dan ringan itu isolasi mandiri. Sehingga kemarin karena memang protokolnya seperti itu, ya kita melakukan isolasi mandiri di rumah masing-masing. Ya tentu dengan segala persoalannya, bahwa ada yang disiplin, ada yang tidak dikeluhkan masyarakat, ada yang sempat keluar, nah kita ingetin lagi, nah baru kembali lagi ke rumah dan sebagainya. Melihat fenomena itu, maka tentu Ngenenin indik wacana punika, Sekda Suyasa sane sapisanan pinaka Sekretaris Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 durung nrima surat resmi nanging wantah ngamolihang gatra saking media massa. Komang Yuda, Bali TV.